MCA wa ward ya municipality Caleb Mutethia Kibuko na mukariri giti wa thoko ya Makutano ni baariritie mateta ja biashara baria bagwitithia na mbere ngugi ndene ya thoko iji. Bakiaria bairi baba baugite ni bakinyiri ni mateta ati maabisa ba ugoti ni bakwangaikia biashara baria betithagiria na mbere ngugi ciao thokone iu. Ni aria baugite kuri bo ba biashara bakwangaikua na njira ya gwitua mbecha na bangi kinya kuurua ni maabisa baba gutuma nabo ndugu cia kiwendo kenda beta na mbere na ngugi ciao thokone iu njeru. Atongeria bari baba baugite nandi thirikari ya kaunti niunite mawirane jaria bekanirire mbere ya thoko iu irugurwa na ibakwenda untu bubu butegerwa na mpwi uria kumbikika. Muthuri Muriuki ari na ripoti iji. Ni kiriro kiria gikumania na biashara ba Mugutano nandi gitumi mukariri giti wao na MCA wa municipality Caleb Mutethia thutha bagicumiria na kuuga nandi maabisa ba kanju kuma thirikari ya kaunti ibakwithwa bagicumbira biashara baba kinya nyuma ya kwithwa bakarite nthi na gwitikanirwa bakethwa bagita ngugi. Turauga antu baria bakung'anira thokone, twaita antu baba bari oome thoko, twabatonyithia thokone. Twona gwi timu ingi itikung'anira thokone, ii Kinoru tuwere, ii Kinoru ni ikare Kinoru, baria ba Kenya Power ibakare Kenya Power, baa benderie ba Polytechnic ibakare kuuma kajirene karia kamenani gwitia Polytechnic. Indi rimwe turithira ku operation imwe ithithirue, tuti habari, tutikumenya, nontu muntu wina interest ciaku angwa mwene, weta wakamata, weta gwikia kienine nontu butigwatanira fulani, ukwa wete, weta mwitu wa kwenderia. Buu ti bubwega, na twanjia kuthithia mantu jau nandi, buu twanjiria nandi yegeta, yayanjiritie kureta siasa ta ndene kiri a biashara na biashara bating'aniri. Tugitaira antu betu ngugi. Riria nkwendi kuromba the executive, nontu thatu tugwitaniria ngugi na mwananchi o kawaida. Executive, tafadhali, antu baria bugutuma ba reinforcement, ibamenyere nontu ba, tutikwenda babuthithiria riitwa, but ibaitithie, ibaitire antu ngugi uria babati gwitirwa ngugi. Nontu athira muntu narite cess yewe, narite license yewe, ntikwona reason yewe, wona ndi wambi kumwara skyri, uimwona i uria wini na powers, no wambi kumintimidate na powers iria winacio. Indironere muntu umwe aja uju, nontu nakwenda mwekuru o muntu amujukia lazima. Na arega mwekuru, arega atumire inya iria nio e thirikari kwenda kumuintimidate. Kuringana na MCA wa municipality Caleb Mutethia, ariuga maabisa baba ba kanju bari ja mitugo imwe iti kugwiria gitumi bagagia biashara, untu uria bakuuga nari batithwa bagitikiria. Tukuromba kwithwe na heshima, muntu ugwitwa pastor, uu wa reinforcement ugwitwa pastor. Tafadhali pastor, gwathira kanisa nekuremere, atha ukwigua mantu a kanisa jekuretera thina, weja town, ija heshima. Nontu thaa tutikwendi kwagira pastor nthoni. Nontu wejira wijirite, guti muntu ungi ukagwata municipality na intimidation iu. Na tugeti kugwata mwekuru uti bia kuthithitie buru aiki na sheria. No mugwate wethie ugo nandi ugo wamuinyiria, wi uu. Thaa tutikwaa kanya kau. Na athira uria ugutumite, mwire acokie ithaga biu nontu tutikwaa kanya ga kuinyiria antu betu because we represent their interest. Indi gutiaye riria twitira twabanga antu turi amwe, muntu umwe bairi betire beta bakamata antu bara kairi nontu bwa interest ciao bongwa ene na ti bwega. Uu ibu tuti support. Kethira nika kwina antu barumira njirene, itu batikwarania tukauga area fulani ni kwenda ithithirwa operation. Kethira ni operation twakara nthi tukona bura gukwenda, na ara kethira antu be njirene bakarirua, antu bakarirua. Bura turaragia na antu pore pore, na town manager wetu tukaria na antu baechoka thokone, tukaria na antu twabaita njirene, lakini nandi bura gukarite ntuku ii, nika wigua bura ukugita wigua muntu fulani netire aritwa gatigati ka bangi, na gutina sababu egwita. Nkuruki akiuga kuthangikia biashara na njira ya kubetia ngukumo, ti untu bubwega, na batitikiria mitugo jo ijita na mbere. The moment ukaumara kugwata muntu utheri atina makosa, kintu kiu gigutucinya na tukathura ikio, na inkumenya twathura, twambiria ndwaa between us na traders na thirikari, kintu kiu gitibua ni tukieberete for a very long time. Baria bagucwa mbecha ki these traders, kubainyiria, kintu kiu kio tukurega, na thaa tuti support antu bambi kwa lawless, kaa bethwa batina sheria. Turiuga antu bethirwa sheria. Utubati utandika mbere nduka ya muntu ungi, kintu kiu twetikaniririe, na antu bau ibathikire. Indi kiria kiundigaria, i aria thaa tugwikire, withirie, na tugwika twina town manager, na itugwika twina reinforcement officers bau benu anene. Riu nandi ugwe ukethiria the junior, ibo bejitie kumolesta antu baba, na kubetagia ongo. Ikio gintu kiria tukuuga tutitikiria na tutienda gikarika. Muthuri Muriuki, Mweru Juma, Mutini jwa Kangangi.